aduk du di de chi apodlo thandak asonte kang hong do ave mantu ni pen ham ejini sekiklo loti ke kan ke manghu neko a ke tong ta nom ke chipu the ni se aphir apha la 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 ani ke thong pen non na singka ajak ding kilo nang pha lo ti chola wangji mene punang ni sing che pan sam ni mi thang phan si ka che cho bai na nan sing alam ni chini asonte mangun he manak ni de chi apotlo thanda ka sonte kan hondo avi mantu ni penni eji okareno sonte tu ani sing aduk du di de chi apodlo nan sing alam ne chini asonte mangun he manak ni de chi apodlo